Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Маршалла къобал дойла, ИбрахӀим, хьайгара Ӏамал язйо, дарс кхайба могушалла. ИбрахӀим, цхьа дехар дара сан хӀара Алаудин шайн максимально дӀасакхоьссина, шайн водительшна юкъа автобус тӀехь болчара оцу дӀасакхоссаш, дерг доцург донести дӀахьажор вара со шу. Делан ду, но всё-таки. Тахана Москва хьадогӀуш дара тхо. ГӀалгӀай автобус тӀехь, 564-й автобус тӀехь, цхьа къаста волуш воккха саг вара цу тӀехь. Оцу автобус тӀехь хьаладовла, кхин ван меттиг ца хилла, цу гӀалгӀай автобус тӀехь хьадогӀуш дара тхо. ХьадогӀуш шена, оцу автобус чохь мел волу и кондукторш буй, оцу водитель накъостий, ша берш накъостий, друзьяш. Полный 80% жовтий ван ю автобус. И хиш деш, и хиш деш, всю дорогу хьаоьхуш вара и нах. ТӀаккха оцу хьалха Ӏаш вай кхо йоӀ яра нохчий. Кхо йоӀ яра. ТӀаккха оцу кхо йоӀан приставать дилбелара уьш. ТӀаккха цу хӀуманна хи тоса ца хилла. Со и Мухьаммад бохуш цхьа нохчий кӀант вара. Тхо ши дӀа, он успокоить беш ваьчча. Автобус чохь паника елла. ТӀаккха уьш успокоить бина, ну, паника елла, соьцан къаьстий дуй аьлла. Юкъа вадисанчий нах, хӀунда цара мишкаш йина, дӀа мишкаш, са мишкаш. ЧӀо пайда боцуш хӀокху дерца йина, хазна санчо. Реально ара а долу, ара, разборка дӀайоьчу. ТӀеяш, тӀеоьш, лергаш Ӏуьйчу, лерг Ӏуьйчу, лергаш Ӏуьйчу, то есть буйнаш дечу, тхули, юьхь дӀа тӀе вогӀуш саг воцуш, и шай хӀокху дикха цара. ТӀаккха хазна санчо и хӀума лелий цара. ТӀаккха всё-таки вовший всё равно къинтӀера а долу, еза хан юхара беа туьйца, и мотт, и хӀума ша дийцина цара, тхо къинтӀера деана, дика ду аьлла. Деле собар деана, автобус юни хьаладовла хьадогӀуш дара тхо. Цара и хӀума шуьйчу. ХӀумаш леладеш. ТӀаккха суна хӀуттаренна лелаеш, урс маьчаш хьалайогӀуш, и ца вули пайда мел болуш хӀумаш леладеш вара уьш. Шаьш къинтӀера дойлуш, вовший тхо къинтӀера дойлуш, и хӀумаш леладеш ца вули. ТӀаккха и дӀаделла Нальчике кхаьчча тхо, Нальчике кхаьччина, до того шен жовхе хьера яьлла, и цхьа буьйху ми животное ду кхойчунах. Оцу животное чу вай нохчий зудчун дийа Ӏаш, зудчунна дуьйцу товш цхьа хьалхи, хьалха куьйгаш туху оцу. То куьйгаш туху оцу зудчунна. Йоккха зуда ю шуна. Валлахи дуй бакъ. Бакъ ца лаш вац свидетель бу цу номер шу церан. ТӀаккха оцу и зуда паника яьлла ези. Паника яьлча, со хьалийхана, кхин верг хьалийхана, тхо да, аша хӀун леладо туда-сюда. Юни автобус сацийша дага мишка, ша хӀокху деш букъуш, хӀун леладо со кхеташ вац хазна санчо. Тенка куьйлера и хӀуманаш. ТӀаккха ас хӀун до, кхин цига дам дац, хьала, хьала, дӀавогӀийла дац. Аш ойгӀаз бойла, пайда боцуш дерира хӀума. Ас ша вон, ша зуда нохчий, ша верг васал, ир оцу Нальчикехь. Ян ара дукъе, можно сказать. И тӀера машен яй хӀума тӀе хьаоьций, тхо шу дӀа ца догӀу, дӀадуьллуш, дӀадолла аьлла. Иштта дӀа а бохуьйтина, тхо такси лоций цигара, по 5000, такси лоций, кхо такси лоций, кхо машен лоций, тхо хьадогӀу цигара. Иштта иза хьадаьхка тхо оцу. Шу лелаш ду, ну, со тахана цӀахь ву, цхьана шин кӀирнах цӀа веана ву со. Со оцу Москва Дала кхачийта, со дӀакхаьчча, влюблённый лелаш ма буй, и 564-й автобус ю иза. Сайга долчу ас зе дийр ду царна Дала мукъалахь, Делан пурман. Цара йина и мишкаш, и пайда боцуш лелар ду, дуьйху хӀумаш дуьйцу, юкъа ду, и шайн зуда ца лора цара, вайнаш тем более ца лора цара. И куьйгаш представить дой аша, и хӀумаш лелий цара, ИбрахӀим. Хьайн кхоссучул максимально дӀасакхосса, оцу тӀехь йолу кондукторш, мандукторш, аша элш со дӀа а волу, мичча а вина, и цӀа хьа, ца хаьа суна. Иштта и дехар дара аса, и суна ца хаьа, и ойлина аса цу хӀуманна оьший те ала аьлла, ца аьлла, элча питана хир дуй олий, юха волуш, юха ца элча, хьажа ца лелош, ойгӀаз йолу куьйгаш детташ олий. Иза дагадогӀий. ТӀаккха ИбрахӀим, хӀара дӀасакхосса еза, ца еза, хьайна дика ву дуна. Хьуна ладогӀий, хьажа, хьуна хӀун дан деза вай, хӀун дийца бахар дара, муха дича дика хир дара. Ца ИбрахӀим, шуна тӀера хан буьзийр ву. Тайпана дийшна ву, интересно, да.